Sciacu cun mortu in Palmas. Incapas fiat andendi a piscai Alessandru Pia, trintatres annus, originàriu de Terranoa e residenti in Masainas, mortu in su sciacu acontèssiu arisera a noti e descubertu custu mengianu in Santu Giuanni Suèrgiu. Sa vetura sua, una Lancia Ypsilon, segundu cantu si ligit in s'Ansa, s'est acapotada intamis chi fiat passendi in unu mori acant'e s'arriu Palmas, orrori su canali de scolu de sa diga de Tratalias. Arisera merì s'òmini fiat andendi conca a sa foxi de su canali po piscai e at pèrdiu su cuntrollu de sa vetura, chi nc'est arruta in mes'e is tupas e dd'at istrecau. Custu mengianu un'atru piscadori fiat trastigendi anch'est acontèssiu su fatu, at biu sa vetura e ghetau agitòriu. In pagu minutu funt lòmpius is carabineris, su centudexiotu e is vìgilis de su fogu de Carbònia. Atopu de meningiti in Igrèsias. Dd'ant arrecoverau sàbudu a merì in su repartu de pediatria in Igrèsias a unu pipiu cun sìntumus de meningiti. Segundu cantu contau de su dirigidori de s'uspidali, su dotori Murru, Immoi su piciocheddu est isulau e arrespundit a sa cura. No agatat cunfrima po parti de sa Asl sa denùntzia de su deputau de Unidos Mauru Pili, segundu chini una creatura de bintunu mesis aiat essi arricoverada in s'aposentu acostau. Su babbu e sa mama, narat su parlamentari sardu, ant arrepitiu finas anante testimòngios ca s'acontèssida fiat grai meda. Custu atopu nou serbit a si ndi fai sapì de sa farta in Sardigna de su vacinu contras a su meningococco B, afracat Pili, chi serbit pròpriu po is atopus che custu. Dònnia acontèssida ghetat luxi asuba 'e su fatu chi sa Asl est circhendi de cuai atopus sìmbilis e prus che totu no nd'at bogau a pillu peruna faina po ponni fronti in manera sèria e cumpria a custa situatzioni. Lestra sa furriada de su comissàriu straordinàriu de sa Asl seti Antoni Onnis. Cumprendeus s'abisòngiu de su deputau de s'amostai che a paladinu de sa saludi in is comunidadis nostas, perou s'iat a parri prus fini chi lassessit de impreai s'acontèssida po fueddai de àteru. Si ligit in s'annotu de sa sienda. In dudas chi fessit una maladia apicigosa, spricat su cumissàriu Onnis, a su pipiu dd'ant isulau in is aposentus de su polu pediàtricu. Cumenti nd'ant bogau sa diànnosi, ant cumentzau is fainas prus inditadas po acarai s'acontèssida. Su personali de su repartu e cantus acostaus in s'ora de s'arricòveru ddus ant giai postus bàsciu profilassi e funt pighendi antibiòticus. Su servìtziu de igiene e sanidadi pùbrica, cunfrimat su dirigidori, at cumentzau a lestru su sprìculu epidemiològicu po averiguai cantu cuntatu familiaris e parentau po impostai is fainas de profilassi chi abisòngiant. Avolotu de is ex Rockwool. Funt torra in pratza is traballadoris interinalis ex Rockwool, is chi funt definius de sei is desluxus e chi su cincu de custu mesi aiant ocupau su de otu pranus de s'assessorau regionali a su traballu de Casteddu ananti 'e s'ufìtziu de s'assessora Virginia Mura. Ariseru is doxi operajus ant manifestau cun burdellu mannu ananti su Cunsillu regionali. Funt personis giai foras de su mercau de su traballu e immoi sene allebiadoris sotzialis puru. Funt desesperaus, arregordat a s'Ansa su secretàriu generali de sa Cisl Sulcis Fabiu Enne. Sa Regioni s'est pigada s'aficu de averiguai is possibilidadis chi ddoi funt de ddus torrai a ponni a traballai, imperendi is ainas de polìtica ativa de su traballu che a sa flexicurity. Immoi est ora de arrespustas e tocat a tochiddai sa polìtica regionali po chi aguantit iscida s'atentzioni conca a su traballu. Domus popularis Igrèsias e Carbònia, sescentumillas euros po arrangiai is aposentus de edilìtzia Bividroxa in pratza Giuanni bintitres in Igrèsias. Sa delìbera, innui capint is fainas, ndi dd'at bogada s'assessori a is traballus pùbricus Paolo Maninchedda e dd'at aprobada sa Giunta atobiada in Villa Devoto. Ddoi at finas un'àtera faina de su Sulcis Igresienti, s'arrecùperu cun traballus de apretu de su patrimòniu de edilìtzia pùbrica de Carbònia. Po custas fainas funt a disponimentu, gràtzias a su bia lìbera de s'esecutivu, duus millionis e centucincumilla eurus, frutu de sa bèndida de is domus area in is annus duamillaeundixi duamillacatòdixi. Seus allichidendi, in ora bona, atopus che a su de Igrèsias, annus meda abetendi solutzionis, cancarada in stadu de abbandonu e degradu chi no faiat prus aguantai, narat Maninchedda. Eus a assetiai finas e s'atopu de Carbònia, innui eus a recuperai totu su patrimòniu de aposentus pùbricus, in particulari su de Igrèsias chi s'est furriada in zona degradada e funt abetendi sa mesura de unu muntoni de tempus, serrat s'assessori. Cussòrgia de su tonnu de su Sulcis. Una delìbera po ndi bogai sa cussòrgia de su tunnu in su Sulcis po donai impèllida a su progetu de avaloru de sa prodùsida in s'àrea e arreconnosci is fainas de is operadoris cun unu mercu chi potzat donai valore aciuntu a una prodùsida de su connotu de sa cussòrgia. Est su proponimentu bogau de su cabugrupu UDC Giuanni Luisu Rubiu. In su Sulcis nd'ant giai bogau unu comitau, spricat s'esponenti centrista, intre is comunus de sa costera, is operadoris econòmicus de sa banda ìtica e is cooperativas, cun s'intentu de otenni un'arreconnoscimentu ufitziali de su logu che a cussòrgia. Però sa Giunta regionali non nd'at bogau tambeni peruna mesura, una farta chi produsit dannus econòmicus mannus po sa banda intrea. Sa cussòrgia de su tunnu est destinada in is intentus a ndi bogai una filera cumpria de su pisci apretziau, de sa reprodùsida a s'allevamentu a su traballu de sa petza, cun profetu mannu siat po su traballu chi at a donai, siat in bisura turìstica. S'aiat a podi sighì cun s'arreconnoscimentu de unu mrecu, serrat Rubiu, po su tunnu isulanu de su Sulcis cun is pescadoris de Caruluforti e Portescusi, chi no iant a depi prus dipendi de is cuotas de su Ministèriu. E no sceti cussu, ddu at sa perspetiva de àterus arreconnoscimentus po sa banda ìtica isulana, chi s'iant a podi spartzinai a sa còciula de Marceddì e finas a is anguiddas de su stàini de Santa Igia e a sa butàriga de Cabras, cun mercus apòsitus po amparai sa prodùsida sarda.